Bogotá, Santa Marta. Hoy despegamos desde más de 8.000 pies y aterrizamos al nivel del mar en menos de una hora. Este es uno de los vuelos que pasa del frío andino al calor del Caribe colombiano. El Dorado es uno de los aeropuertos más altos de Latinoamérica, lo que significa menor densidad del aire y despegues más exigentes. La ruta cruza la cordillera oriental y luego desciende hacia el norte del país, donde el paisaje cambia por completo. En vuelos reales, este trayecto puede tener vientos cruzados al salir del altiplano y un aire mucho más estable al acercarse al mar. Mira cómo las montañas desaparecen y empieza a aparecer la línea azul del Caribe. Santa Marta tiene algo único. Aterrizas con la Sierra Nevada de fondo y el mar prácticamente al lado de la pista.